Kurbanlı geçimizlerinde Maksat Cangaziyev kitaптама geyiklerden ünlü. Көп түйшігін, көп жұлдызып жанға чаң, көңіл бошай түсет көкке барбасам, қалғасын ачар менен тұямын, бір ұлын күш өтін сүріп арқашам. Сырларымда сұйбылын үшінгі, сыймай көңгі тұлат жүріп түтілді, қалғандар bir-birlerinde Karamayız, Manas aytap bütüldü. Andan arı bulandan son balıklar, ar bölmede ulanulu jagıt var. Argı türlü sanatırnap toktolun, aytış bırak barpı, torgol, kalıklar. Çoğundan el zor bölmeni jandaşar, çoğap balban Kocakunlar karmaşak. Bir-birine Yakupbekov, Aytmatov, Gorkiy, Tolstoy, Rasul denen barbaşak. Жаңырында bir-birine notalar, жаңа жағым қандай ғана оқалар. Поэзия бесік баштап Османов, қол çalımda Goethe, Pushkin, Шорокалар. Кітапхана қызықабай момындай, кітапхана жан жырғатқан соғым жай, чүңкеймені бұлыт күні есіктен, шығу менен кереметтен оғылындай. Мұндай шақта сүйем жанды түгілбей, мұндай шақта өтін сағатта білінбей, кітап маға шақыруға тұйылса, кітапхана Geyiklerden ünlüy, oy kıyaldın argımağın tokunup, oşalattı kamçılanı oturup, gezi gelse men taşındap kettim var, zalkarlardın katarına koşulup. Азық заманды алақанға салғандай сүрөттөгөн Maksat Cangaziev'in 21. görünüş аттуу Kala içi kımgıt ötkön unalar, Cipler жүрөт кең көчөлү аралап, Эч бирөө жок кептеп ары кубалар, Иттер жүрөт ары бери талалай. Көргөн көзгө эч кейпи жок жаңырчу, Көрүнүшү жүрөгүңдү канаткан, Taqdir üçün ayıbı çok kayırçı, taşlandığa baratkanı baratkan. Kol alışı gelip birden bütüngü, kımdı alıp terezesinin akırın, bir gittelgen imarattın içinde bir çinovnik paralı da akırın. İşten çarçap, birok içten suyunu mangı dörüp barajatap bir kişi, Cubay üçün Balkaraçka üyünü, Can götürüp barajatap bu kişi, İtçe bolboy, tualangan kayırçı, içi emez sırt giyimigir bolgon, şol bir kişi, şol çinovnik dayıntı, bular bari ököttürdü bir jolgon, uakıtka, üyüt gülkü hoştolup, uşul jolgo daday jaan jay karbasat, o bir günü, bular bari jok bolup, orduları, başkalarla almaşar, o bir günü bular bari çok bolup orduları başkalarla almaşar. Tekstler söz var. Өткөндө даңкалмайынча түнгө баркабай кетти го. Быйыл оор жыл болду, элди муңайткан жыл болду, акындарды, аалымдарды жоголткон бир элдин күчүнө кирбегендей бир жыл болду. Анан бул баары ушул жылдын артабасы деген айта алам. Элмирбек Иманалиев, Зайырбек Ажматов агайларыбыздын өтүп кеткен өтө чоң сок болду. Көпкө чейин өзүбүзгө келе албай жаман болуп жүрдүк. Анан ошондо Залкар
жаткан үлгүрмөчү деген бир сактар келди, ошону алып берейин сизге. Бул Ийгибек агабызга, Зайырбек агабызга жана башка болот мен урматтуу болсун. Сөз да жок, көңүл сүйлөөчү, сабыр жок, эркти тилөөчү, зараларды жалпы эл журту жалтарлар өлгөргөчү, табышпак тарткан күнүзү, таң эле аткан бирөөсү, тарылып ушул ааламды таланттар кетпегилечи. Силерде өнөр кубаты, силерде калктын мурасы, кабилет жөн беренеден кайрадан турулгачы. Акырындын ушул тилеши, айланып өмүр мүнөтү, бактыңар бүтүн жаралып, башынан төрөлгөчү. Анан бирдикенин дүнүдө мен мурда жазганымга пародия жазгам, азыр ошону окуп берейин, биринчи оригинал окуп берейин, унутпасам. Бирдике пародиясын окуп берсин, сиздердин маанайыңыздар үчүн. Жазган деп сени жаңылган экен. Негизи эртеңки баштан өткөн окуя мен жазгам да. Жаңаша жүрсөм жанымдан эчем, жазыксыз жылдар жагырган экен, жашоомду жалган жадырап койсоң жазым деп сени жаңылган экен. Үч көрсөң уздап сырлап дене, үмүтүм тайып жырлап неге, үстүрөн ылдый үстөксөң анан үшүн жүрөп жырлап бере. Сезимдим жаны көпүрөк келем, сезбедиң неге көкүрөк менен, көргөндү жылы жаз болсоң эгер бүгүндүн шаңды жүрөк белем. Жаркырган жолун көрүлүп анан, жан дүйнөмдүн сөгүлүп анан, күнөөсүз сууда тытылган каттай, үзүндө мектеп өлүп барам. Күбүлгү сезим, эптөлүк сынып, гүл күтүп жүрөм кечүүгө жылып, кереги тийбес, кеңдилес жаным, кезикпе болду эстебе. Şaytanlarınızın havalı etkileriyle Üyütüm üçün tamırdan eçen, kızarmaz benim kamırdan eken. Şan koşup benim yaşamı desem şaytanlar gözler kavulgan eken. Tebimden suyum tırlap dege, temperatura çıpırak dene. Arzumdu hakkını boşal şüşük ardından gayra çıpırak dege. Tağlaylı sözü tüm kalbay kavup, talkılan kettim düşmanday soğuk. Gelip canı suyumdu gayra gezikte oldu çıkanday olup. Ezgeni çok kamçıday buldum, eti çok kuşkan mağduday oldum. Dem jetpey hazır etesem seni, deneyip turan samsıday buldum. Canımdı kızdan öçüröt dege, can düğünen bozduk öküröt bile, gömülüp şunu azapta dürsöt, o jigit payke göz salınma ve dörgöt dele. Bizden yaşakanlardan sırat başında жүрген ағаларыбыз, келечектин алтынлары баарына ошо ағаларыбыз үчүн дүркүрөгөн шаңдуу коршауларыбыз.